magandang hapon po. Tignan po natin yung dagat. Tara kahap. Yan po. Yan po. Pupunta na po tayo ng dagat. Yan. Yan po. Titignan natin yung dagat. Yan po. Yan po. Hala, malalim po ata. Kita ko po. Ayan po. Dagat. Malalim po siya. Ito po. Guys. Ano guys Yan po yung dagat. At ano po, basta, tingnan niyo po yung sunset, no? Ganda ng sunset mo, guys. Na, may fishing. Po. Yun po yung dagat at mahangin po. Mahangin po siya. At ano po, madami pong nakakabetas na ano po siya, oh, nahanginan. Yun po, oh. Yun lang po. Bye-bye.